Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Ayah bunda, pangeran sesepuh kelingsir tokoh, tokoh agama, para al-mukarramun, mamiq-mamiq tuan, wayah-wayah pengulu kiai, para ustad dan para dai, tokoh masyarakat, seluruh kepala wilayah atau bapak-bapak kadus, inaq amaq ariq kakaq tuaq saiq, segenap para tamu undangan yang dirahmati Allah, yang dewek cintai. Jari senenten dewek lebih lanjut napi saq bau katur, saq pertame dan sangat utame, dawek te sami-sami bersyukur kepada Allah. Semoga pelungguh side tiang dapat bersyukur secara pernyataan dan kenyataan, dan semoga sampai mendapat nilai di sisi Allah sebagai hamba yang bersyukur. Karena lamun temuni jaq suatu hal yang gampang saran syukur, tapi dalam praktikkan, dalam berbuat, yaitu sulit saran bersyukur niki. Kembeq nampun pelungguh side tiang tewajibang bersyukur ojok Allah Ta'ala, karena samuq tejauq, samuq tekadu niki oleh Allah Ta'ala. Piaqan Allah Ta'ala, dait doen Allah Ta'ala. Selapuq. Selapuq nah niki luah dalem, bawaq atas, julu muri, kiri kawan. Sampe-sampe siq aran nuq muraq neneq, ndeq wah man lalo pete, lalo boyaq, lalo kenalan, ebengan tesinggaq irup. Ha, irup niki sipat Allah. Nu siq muraq neneq, ndeq man lalo kenalan dit neneq. Ndeq man lalo pete, ndeq wah lalo lakoq. Nggih. Tebeng te siq neneq singgaq, nah, irup niki muq tekadu sipat neneq. Ye ampoq tekadu siq tepati neq. Mun ndeq, te makin sombong tan tirup. Anuq nyinggaq teni. Maraq ibarat dengan singgaq montor, mobil sebenar. Kayuan tukang singgaq separo di tepi nen. Separo laguq torong bukan ndeq neti jah. Ha. Dait ndeq nirup doang beng tesinggaq selangsung sipat neneq. Isi saling serioq doang niki sipat neneq sebenar. Sipat basar aran. Sangkaq ndaraq tao serioq, penyerioq jah, sunu gaib. Soal sipat Allah Ta'ala. Ha. Siq tengerengah sipat Allah Ta'ala, sangkaq ndeq tao tegitaq perengah jaq ni. Ndeq tao tegitaq perengah soal sipat Allah Ta'ala. Nah. Isiq temuni sipat Allah Ta'ala, sangkaq ndeq tao tegitaq uni. Sai tao gitaq uni soal sipat Allah Ta'ala. Ha. Isiq te ketaon bedaang salaq kenaq ilmu sipat Allah, selapuq kan doen Allah Ta'ala, sipat Allah Ta'ala, Tuhan. Embe anuq tite je. Ndaraq yang petaran panjak. Nah, saran panjak tukang jauq. Nah, lamun panjak sadar tan jari panjak, ndeq kanggo sombong, ape entan saq suruq siq bos nie tong kadu, ya ape saq mun jauq. Nah, menu sebenar hakikat panjak. Budawek te sami-sami bersyukur jok neneq, nggih, dengan sami-sami ucapkan kalimat pujian dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, ndawek te sami-sami ucapkan selawat dan salam ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siq aran bijaksane Allah Ta'ala, tutus Nabi Muhammad jari jauq contoh. Ade saq ndeq bingung maksud Allah Ta'ala, berembe kentam, berembe kecare. Tutus Nabi Muhammad jauq care, jauq sipat, jauq agame. Ade saq ndeq bingung-bingung mbe kentan, mbe care, ade saq araq turut. Soalne mun taq tesuruq doang, mangkin ndaraq contoh kan bingung te. Inilah contoh. Nah, jari mangkin Pelungguh side tiang selaku hamba yang mengaku dirinya sebagai hamba Allah, umat Nabi Muhammad, ndeqn cukup siq bace selawat, turut entan, gaweq care. Nah, jari lamun taq muni doang jaq pire ngoneq te. Laguq saq paling terpenting adalah jari bukti tentang saq tetu jaq pegawean tie nentuang. Pegawean tenuq cocok ape ndeq dait entan saq tecontoang siq Nabi Muhammad. Maraq ibarat tebangun masjid. Berembe entan gaweq masjid ni cocok kembeq dait contoh. Lamun ndeq cocok dait contoh, jaq ndeq terimaq. Ini ndeq ongkos dengan senuqn. Lamun ndeq sesuai dengan contoh. Nah, semoga dan semoga pelungguh side tiang niki tidak terjebak dengan mengaku sebagai umat Nabi Muhammad, semoga diakui. Karena lueqan te mengaku jari umat jaq niki. Laguq tidak pernah mau ndeq tuah mele gaweq saq entan tecontoang. Mudaweg te sami-sami ucapkan selawat dan salam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ndeq kiaq betutur mangkin jaq, laguq yaq kebaraq mangkin jaq. Jari mangkin soal irap leq pribadin tiang, lamun tirup sampai bulan Maulid akan datang, lamun te ndeq mate, kan maraq niki katuan. Nah, jari mangkin yang potang matur kene ndeq kiaq betutur, yaq kebaraq kata. Nah, jari mangkin lamun taq baraq entan jaq mangkin leq pribadi ente lain katuan. Leq pribadi. Contoh mangkin. Embe-embe tu tuan guru, ustad, MC, unin saq sugun araq doang kalimat saq kene, kita telah keluar dari alam gelap gulita, kita masuk alam keterang benderang. Nu selapuq dengan ceket nu. Laguq kadang-kadang dengan saq muni kene nu masih gelap. Kadang-kadang dengan saq muni niki masih, soal ndeq ketong kenen, soal ari pokok saq nyanyut. Ya. Contoh mangkin. Saran alam gelap niki maraq niki, ndeq no leq langit, ndeq no leq gumi. Ndeq no leq jelo, ndeq no leq bintang, ndeq no leq bulan. Taoq no leq dalem diri manusie taoq. Contoh, andin. Semeton-meton saq masih bajang, mele merantau jok Malaysia. Taoq naq berangkat lemaq aru jam 12. Kejelo tu naq lampaq. Laguq ndaraq visa, ndaraq paspor. Lamun base lauq orang bukan jaq gelap wah aran. Pade. Ha. Gelap araq. Laguq araq berangkat bareh tengah malem. Jam-jam 12 lah. Mate dile di menaq lampaq. Teromboq isiq mendung rintis. Laguq bedoe paspor, bedoe visa. Lamun base lauq terang aranne. Nah, kembeq nampun saq berangkat tengah malem peteng jaq terang. Kembeq saq berangkat kenjelo menah jaq, berembe taoq gelap, leq ate taoq. Dengan saq ndaraq paspor entan lalo niki ketuan diniq tenang. Tetu ape ndeq? Nah, lamun menu mangkin, selapuq teni semeton, ye ampun teparan aran gelap senuqn pegawean ndeq sesuai dengan aturan. Ndeq sesuai dengan, pokok ndeq sesuai aturan care tirup ndeq tenang irup. Ndeq saling kewaq misaln. Bedait tie kance dengan saq ndeq saling kewaq, tenang ape ndeq? Ndeq tenang. Pengirik naq mauq beli mobil dengan saq ndeq kewaq nuq ite ngereng. Ya, ndeq tenang. Pokon segale wah ndeq saling kewaq, gelap. Meleq seninen dengan gelap. Pokok segala bentuk pegawean saq ndeq sesuai dengan aturan adalah gelap. Nah, yang petang matur baruq kene kadang-kadang ite saq muni doang ini masih gelap. Yang petang matur barang niki. Nah, lamun menu mangkin syarat yang pun naq tenang leq peteng ngenuq no leq gelap niki, mele telahirang saq kenaq. Kenaq enuq ni aran sidik base Arab katuan. Sidik enuq ni aran Muhammad. Laguq Muhammad Ndeq Muhammad awak, ndeq Muhammad jasad, Muhammad sifat. Karena lamun sifat Nabi Muhammad jaq masih mangkin. Ndeq noh mati. Saq mati Muhammad awak. Muhammad jasad. Ie saq mati. Lamun Muhammad sifat jaq masih mangkin. Andai nak ibarat bara api maraq niki. Wah ngeme oneq wah kelaq kanduk misal tuan kan. Ini nuli asar uleq tengmi sampai magrib. Aran lain-lain doang bareh. Lamun habis masak, jaq mangkin coba mati, muq side mati. Tek mati. Mati nuh, met coba irap, pas jale baruq nuh, berembe irapan. Panasen. Muq berembe jari niman tetunen. Nah, embe panas, embe gelembung. Napi jari nyen panas, jari nyen gelembung, padahal wah taq mati. Sifatan. Sifat. Padahal wah taq mati baruq. Apin jaq laguq sifat maq wah taq mati jaq sebenar. Nabi Muhammad laguq sifat Muhammad masih. Nah, Muhammad sifat, ie sebut aran Muhammad. Katuan, ie saq saksiang bilang jelo, bilang waktu kena asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Laguq ndeq mangke taun ie nyeregeh jari saksi. Ha, niki. Nah, maaf, dah maaf. Muq taoq sara Muhammad niki nine mame taoq engka tuah. Sangkaq pade unin syahadat nine dait maq. Soal Muhammad jaq ndeq mame. Nabi Muhammad, ie maq. Ah, ni coba baik. Sidik, amanah, tablig, fatanah. Nu nine atau nu mame seniq? Ndeq nine, ndeq maq. Nah, ie maksud Neneq dalam Al-Quran. "Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah." Muhammad nu ndeq mame maraq kamu sekalian, laguq sara Muhammad nu pesuruq nisi Allah. Nah, pesuruq niki adalah sebuah pegawean. Pegawean aran pesuruq. Sai tesuruq pegawean ite, sai besuruq Allah. Adeq pegawean sidik, pegawean kenaq. Ie kene neka tuan. Sangkaq lamun pegawean jaq ndeq mame. Dengan saq begawean, ie maq. Bisa jadi saq begawean nine. Paham, eh? Paham. Nah, lamun ni paham, jok tien tah, tah. Ha? Nah, jari lamun menu mangkin, ya temaulidang mangkin Muhammad, laguq Muhammad sifat. Embe tu temaulidang leq dirin ite. Karena Muhammad nu tutus siq Neneq untuk menyempurnakan akhlak. Ndeq untuk menyempurnakan bumi dait lah. Nah, lamun menu sai tao akhlak manusia, oleh manusia no temaulidang lamun menu jaq. Contoh mangkin, misal, raboq enu mangkin gawen tesuruq beraboq jari untuk menyempurnakan lowong. Berarti mbe taoq lowong, to bangket. Uli to bangket no to beraboq. Ndeq beraboq di masjid. Nah, jari mangkin bahwa Nabi Muhammad itu diutus untuk menyempurnakan akhlak. Mbe taoq akhlak manusia? Oleh manusia to lahirang katuan diri ente. Nah, ngerti deh. Nah. Lahir nu nera maulid, maulid nu nera lahir, zahir ite. Maulid ada, ite ada, ite maulid. Mu ite saq maulid, ie to koloq siara Muhammad. Nah. Nah, jari mangkin, pelungguh side tiang mangkin, sai kire-kire yaq bau lahirang searan Muhammad oleh dirine. Ha. Polos-polos pita ke barat, wah, janji baru. Ya ke barat, mun dekat tutur, mun kena kan? Sebenar saq mampu lahirang searan Muhammad tenun Abdullah. Abdul? Ah, lamun base Bangke, base Presa Randu, saran Abdullah nu panjak neneq. Ya, ampoq dalem base syariat, panjak neneq ire bapaq Nabi Muhammad. Abdullah aran bapaq Nabi Muhammad. Berarti pastin lamun Abdullah, lamun panjak Allah, sifat Muhammad mu lahirang leq dirine. Lamun ndeqman lahirang sifat Muhammad oleq dirine, ndeq ie Abdul. Jamaq-jamaq, wah, polos pita tengaji, ya. Ane jadi tak ngeri, ni doa. Lekaq. Ngerti ni kena ni? Sudah disetting oleh Allah, aturan oleh Allah, karena Allah yang memberikan, sangkaq contoh Allah wah atur ya kak tuan. Wah, menintan tatu sini. Aran amaq cara bahasa kasar Nabi Muhammad Abdullah, lamun bahasa tite panjak Allah tak sangkaq ndeq noh panjak Allah Taala selain zaman nembe hoteh, panjak Allah tak saal samangkin, katruan teraos. Berembe entan tebau jari panjak Allah Taala mangkin, adin saq melahirkan sifat Nabi Muhammad. Iya noh rahasia semeton selapuq saq hadir, ndeq kanggo araq Nabi Malik khatam oleh Nabi Muhammad karena wah araq selapuq leq manusia saq aran sifat Nabi Muhammad. Engke belo araq-araq Malik Nabi Malik. Wah araq laguq karing yaq kadu doang. Karena selapuq pelungguh side tiang niki berasal dari Nur Muhammad. Nah, sangkaq awalan si Muhammad nurani, araq leq pelungguh side tiang. Ate angen. Nah, akhir Muhammad rohani, selapuq pelungguh side tiang punya roh. Zahir Muhammad insani, selapuq pelungguh side tiang manusia. Ane mereka mbe. Nah, terus mangkin oleh zahir pelungguh side tiang araq sifat Nabi Muhammad. Oleh batin araq sifat Nabi Muhammad. No, zahir batin, Senin, Isnin, artinya dua. Nah, lamun menu mangkin, embe tau sifat Nabi Muhammad oleh zahir, lampaq ime nak tuan. Oleh lampaq ime manusia araq aran sidik jari. Araq sidik ja, tau lekaq sidik jari? Ndeq tau, sangkaq mun tau, saq ndeq tau lekaq, kadu saq ndeq tau lekaq leq diri sifat Nabi Muhammad, langsung wah jari panjak neneq umat Nabi Muhammad, kena araq yaq tekadu leq diri saq ndeq tau lah. Mun mele jok mele ke bae. Kareng ite no tau. Ha, menu. Oleh batin, araq engkah tuan tekoloq sifat Nabi Muhammad. Ma kazabal fuadu ma ra'a si Nabi. Nggih. Ate puang manik neneq. Ate ne jande tu lekaq isi. Sangkaq Nabi Muhammad ndeq tau lekaq kak tuan. Ya pokokne ana abul arwah wa Adam abul basar. Aku nuq bapaq nyawe isi Nabi Muhammad. Adam nuq bapaq awak. Sangkaq awak taran Adam, nyawe taran Muhammad. Aneh, kepolos tang kebaraq medoq daeq. Daraq apa handang kebaraq kemo. Pung, cuma papa handang tu doang mae. Ha? Ha? Ngerti ni? Nah, jari mangkin selapuq saq hadir niki semeton. Selapuq teberasal dari Nur Muhammad, maraq ibarat jaje saq dait beras. Selapuq jaje beras asalan. Berarti beras araq leq selapuq jaje. Ha. Selapuq manusia berasal dari Nur Muhammad, berarti Muhammad araq leq selapuq manusia. Iya, nang padu ni tedoang nyadat selapuq. Ha. Nah, lamun menu mangkin adin saq begintuq telu, telu aran leq diri te. Oleh sifat te. Muhammadar Rasulullah. Muhammad pesuruh Allah. Ha, lamun bahasa ite. Sai jari pesuruh Allah, Tuan? Ite. Tesuruh tekembin, tesuruh te Muhammad. Ah, sangkaq lamun jero aru, bagian tutu-tutu, atin doang tu ndeq araq. Piaq neme rasul demen maulid. Piaq neme rasul. Oh, miaqan. Oh, ndeq kau ngitaq kan aku. Oh, belum. Wabih. Oh. Bagus. Ah, lamun wah bih mangkin, sai bihang? Rasul bihang, ye ngimpi ni. Kan mi rasul bahasane. Sai bihang? Rasul. Saya rasul, saq bihang eme, soal mera rasul. Ha, sai jari rasul ite lapuq katuan. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. Saya tidak pernah mengutus seorang rasul melainkan seluruh manusia. Selapuq temangkin det surat Yasin misal. Selapuq temangkin wah. Pasti ne araq dait teton ayat menyatakan innaka laminal mursalin. Nah, lamun bahasa Krembong, ina, kamu senu salah seorang dari rasul. Sai saq baca enu nah termaksud. Ha, ane nak ibarat selapuq teni tebagi surat si neneq. Surat ya. Yasin, berarti sai saq terima surat enu noh temaksudan. Innaka laminal mur, kamu itu salah seorang dari rasul. Ngerti ne, Inaq? Laguq belum tentu jari Rasulullah, lueqan Samsul setan. Lah melu. Ah, ngerti ne, Inaq? Menin tanane Bunda sayang selapuq semeton. Yang penting ngerti juluq, tetunas rida Neneq laun araq hidayah adeq saq tao gaweq, kan? Laguq mangkin ketaon ndeq, apalagi hidayah ya araq lalo. Wah saq ketaon minta pertolongan hidayah, semoga kita dapat mengamalkan. Iya juluq ariq itu langkah pertama kan sekolah juluq kan maraq niki. Nah. Lamun menu mangkin sesampun pelungguh side tiang merenung dan pikir adeng-adeng tane mikir, lamun ne bakal-bakalan pineng jaq ketuan kah? Baring kasan dia tau uleq, baring mabuk. Nah, jari mangkin saya mampu lahirang, zahirang, ilmu bahasa ite, oleh tanggal 12. Tanggal 12 kata lahir kan? Tanggal 12 ndeq diri, ndeq kan tuan, ndeq tanggal 12 tu bulan. Tanggal 12 oleh di Senin saq oleh di, Senin lamun bahasa ite zahir dan batin. Nah. Tanggal 12 saq oleh dirin temangkin aran jaq sifat Nabi Muhammad araq empat. Laguq sekeq. Coba tulis empat pire kelueqn. Sekeq. Empat laguq sekeq. Nah. Sidik, amanah, tablig, fatanah. Qauli, fi'li, qalbu. Telu kali empat pire jari ni? 12. 12 tu nak nyate mangkin pesuruq Neneq doang anu. Due penenteng pesuruq Neneq tauq kadu. Due kentok pesuruq Neneq tauq kadu. Empat tu. Due loang irung pesuruq Neneq tauq kadu. Lepas nikmat doang senuqn. Sangkaq lamun kenaq te kadu nikmat, iya rahmatan lil melut. Lah, biwih pesuruq Neneq tauq kadu, pituq. Due ime pesuruq Neneq tauq kadu, siwaq. Due naeq pesuruq Neneq tauq kadu, 11. Kemaluan pesuruq Neneq tauq kadu, 12. Araq 12, kak tuan. Leq maulid ni, leq araq ni. Maulid kene araq, araq kene maulid. Paham? Angkaq ite maulid mangkin semeton ite berubah. Berubah dari alam yang salah menjadi alam yang benar. Berubah dari alam pecah belah menjadi alam yang patuh. Ie kene berubah alam gelap menjadi alam yang terang. Sangkaq ndeq tiniq tenang jiwe lamun te ndeq patuh. Tetu ape ndeq? Termasuk akhlak yang paling buruk adalah pecah belah. Karena kembeq pecah belah niki mengakibatkan ndaraq kene te ibadah seumur hidup. Sehingga yang pun teparan akhlak yang paling terjelek karena mengakibatkan ibadah kita menjadi percuma. Nah, jadi lahirkanlah kebenaran niki supaya berubah akhlak kita menjadi akhlak yang benar. Sangkaq Nabi Muhammad tebeng tecontoh, lalo boyaq dengan saq ndeq kewaq. Lalo pete dengan saq meriq, lalo jangoq dengan saq tejohang. Wah temenuntan ite? Piran tegaweq? Ape antih riq mati tegaweq? Nah, inilah tu keliruan. Aing jaq ngaji, laguq ndeq mele amalang pengajian. Jadi tang becerite sekediq. Wiq kan to sembawaq to konser jelo Rebo tiang. Leq Lemar Lempo aran perbatasan Lunyuk saq dait Sekongkang. Perbatasan Sekongkang dait Lunyuk. Tauq ke ngaji jam 9 lah sampai jam 10. Kelemaq. Istirahat jam 11, ya ke berangkat uleq terus jam 12. Mu dateng dengan mame. Maraq bajang-bajang ketua, ketuan bajang. Uleq perkenalan diriq tiang doleq Kebun Jeruk. Tuan uning kene ke. Jari ampoq kedateng nani, ya kelitung lapor bejok side aneh. Ape laporang? Wah kelalu boyaq dengan kance kene bekewaqan 2 tahun. Aran ndeq kuah mele kewaq, wah 2 taun nuni. Laguq lantaran ngaji baruq buk lalo kewaq, yo. Alhamdulillah atas rida neneq. Ndeq karena Haji Hidayat, laguq karena hidayat oleh neneq. Oh, neq kena. Nah, semoga pelungguh side tiang dapat hidayat leq neneq. Sai saq ndeq bekewaqan lemaq aru jaq lalo kewaq. Mun niniq semeton. Ndeq begengsi katuat kewaq bemae. Ndaraq sangkan ndeqman coba. Ndeqman coba, ndeq nyadu. Lamun ah ndeq mele, ndeq kewaq, engkah salaq ite, nie jari salaq. Jari ndeq tepade jarinen. Nie ndeq mele, ite mele, berarti nie ndeq mele, nie salaq, ite ndeq salaq. Laguq ndeqman gaweq tie ariq. Masih ugung ke tie, deq wah lalo. Ati aja jamaq-jamaq ariq kan. Ariq ite pade ite. Lamun ite jari ndeq biji tuan guru jamaq-jamaq bintang temai. Jari tuan guru, ndeq tuan guru muni pacu jaq selamet doang gak tuan. Timaq teparan tuan guru muni ndeq pacu jadi selamet. Cara jamaq-jamaq bintang tengaji mah. Namun piran taq berubah nane ni. Terubah diriq tariq. Ndeq temungkin aq terubah si dengan. Dit neneq ndeq naq rubah, lamun ndeq rubah di. Nah, laguq enggaq ndo mari, maraq ibarat lowong ariq. Enggaq ndo ampun aq berubah jamaq kemelin tekoloq ngerabok tu. Sangkaq koloq ete Muhammad nu nariq sifat Nabi Muhammad oleh kauli, oleh feli, oleh kolbi. Muharram, Safar, Rabiul Awal. Menu tindak. Nggih. Araq naq telu akhlak saq paling lenge katuan karena mengakibatkan ndaraq kene tegawe ibadah. Timaq taq bangun 10 masjid, mesaq te ndaraq kene. Haji bilang taun ndaraq kene. Berzakat 100 ton bilang taun ndaraq kene. Ndeq toh mentelah puase sunat. Nggih, solat sunat, mun wajib jaq nuq lime waktu, wah-wah keruan, ndaraq kan, lamun araq telu akhlak muq tegawe. Nggih, embe akhlak saq pertame adalah durhaka kepada kedua orang tu. Nah, sangkaq ande naraq papuq mame dengan mame mangkin, yang tebalaq senine, senine lalo jangoq dengan toaq, berarti senine nuq setan. Karena godeng ke semame ndeq mele balaq ke lo jangoq i, karena setan nuq naraq telu ariq cari jamaq-jamaq. Berbentuk hawa nafsu, berbentuk manusia, berbentuk jin. Jinnati wan nas. Nah, sangkaq manusia, Bu Hajah, saran setan niki misal, lalo bekewaqan mangkin katuan, kekawen lo kewaq, toaq no ate, setan wah jari ne. Berarti godo ke dengan soal kaduan kan? Ha, setan wah jari ne. Ye teparanan setan berbentuk manusia. Misal malik mangkin. Lalo jangoq inaq amaqan semame ente. Ndeq lalo, uni balaq, oke. Setan wah jari ne. Berarti senine setan. Nah. Lamun itu nah lalo senine setan ne, romboq. Lamun itu nah lalo. Lamun ndeq tunah sali ne. Karena kembeqen. Karena kembeqen. Iya, seret mojok neraka jahanam. Lamun itu balaq bakti jok dengan to. Maaf niki, tiang jaq jamaq-jamaq nah tuan. Mun tersinggung dah tersinggung beda wae wah. Tiang jaq anu maksud nah tuan, ada seblak-belakan, ada selamat maksudku. Ndeq kuah paran lagu doa mun tersinggung jaq. Ngerti ni nah tuan? Ite ndeq seranah telakoq si semame ente. Kakak inaq kurang sehat, tuan teh lalo. Mun ndeq ondah side jaq aku lalo bejulu mai. Iye, uni jari senine. Oh, uni dan. Ya, dan ni. Ni, iye teparan akhlak yang paling lenge karena mengakibatkan ibadah ndaraq kene. Saq kedue adalah putus silaturahmi, katuan. Saq ndaq saling kewaq ni sepele, katuan. Nu sepele ndeq saling kewaq, laguq ternyate ndaraq bekenen ibadah seumur irup ariq. Lamun taraq kance ndeq-ndeq nah due telu kance saling kewaq, inaq sekeq doang, ndaraq kenen tegawe ndaraq kenen, inaq total wah. Total wah. Cari jamaq-jamaq. Saq ketelu, manusie saq ndaraq kenen gawe ibadah, Dengan nine saq durhake oleq semame. Tapi tekiriman kepeng siq semame nen oleq Malaysia, jimpan kaken telen, ie siq ngojek di beraye nen. Laguq torong bukan ndeq neti jam. Ha, tekirim kepeng, ie siq lu gugat cere, padahal tebeng ni siq semaq. Oh, ndaraq kenen ibadah seumur hidup manusia. Sangkaq karena tengaji niki, kan mangkin terubah diriq, nggih. Ya, teberubah hari. Saq uwah jakan uwah liwat, nggih. Mangkin jaq tetobat, nasuh. Nggih, nasuh. Mun dengan nine jaq enggaq semame mbe bakti, wah. Nah, jadi piran taq berubah inaq, mangkin mulai hari ini, naq. Laguq di antara pelungguh side tiang niki laput niki, tiang paling berat tanggung jawab jok adepan Neneq soal tiang pidato, katuan. Tukang pidato lamun ndeq suai unin pidato, meton maap. Nggih. Solahan basong. Sebab ape? Basong ndeq tame nerake. Jari jamaq-jamaq bae, katuan. Para ustadz, para tuan guru yang berpidato di tengah-tengah orang banyak, tapi dia tidak menjalankan pidatonya saat dia hidup di dunia, lebih hina daripada binatang. Kan Neneq kene menu, katuan. Anang tuan daya tepe kene menu. Nah, jari mangkin lamun side jaq nomor due. Soal ini rengah, ini endeq. Timaq endeq ngerti ini tu bandara linangen nih. Nah. Nah, laguq araq maraq niki sebab pun semeton selaput sade niki soal bapaq si Abdullah adalah Abdul Muttalib. Nah, lamun base ite saran Abdul Muttalib niki hamba-hamba sang penuntut ilmu. Dengan selalu beguru ngaji aran Abdul Muttalib, dengan beguru sekolah sampai sarjana S3, S4. Ini Abdul Muttalib aran. Nah, laguq mangkin oleh penuntut ilmu niki satu berbanding lima, katuan. Satu disebut hamba Allah, yang lima tidak bernama hamba Allah. Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Talib, para kawan niki. Ya. Nu luar Islam doang nu. Artinya apa, naq tuan? Dengan tuntut ilmu oleh saq jari kaco masyarakat niki. Nggih, karena dari lahir dari penuntut ilmu. Sangkaq dari penuntut ilmu syarat tebau jari Abdullah, dari penuntut ilmu oleh telahir yang pun banyak ujub gengsi. Leq diri teniki kata. Ah, menu sebenar. Abu Lahab ni ndeq naran manusia sebenar, sifat manusia. Abu Jahal nu ndeq naran manusia, sifat manusia. Abu artinya amaq, Jahal artinya bodoh. Bodoh bane padahal nu kena unin dengan laguq ndeq temele pati, ndeq temele turut. Gengsi laluq kena wat kedung ite aran ustaz, kedung laluq wah, itu tinggi ilmu. Padahal ie ibarat Abu Jahal mangkin saq ndeq terimaq Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad ndeq no SD. Muq mben jari pengarat bembeq. Ie ampun saq ndeq terimaq laluq siq Abu Jahal. Padahal saq mun jauq siq Nabi Muhammad itu kebenaran. Nah, jari mangkin lueq mangkin bahkan ndeq noh tamat sanawiyah. Kiai-kiai toaq-toaq mangkin katuan. Laguq akhlak luar biase katuan, laun tindih kan laun. Anu kena doang tan arahan, kena doang tan perintah te. Laguq kena kadang-kadang bariq gengsi. Nah, dengan toaq lain perisu ni kan. Toaq bageq ni. Nah, jari maraq niki semeton. Laguq harus sipaham. Pelungguh side tiang saq toaq, kanak-kanak bajang niki semake rembaong ariq. Semake, coba no serioq lemaq musim rembaong tereng. Rembaong niki jaq ie do paling nunjak jok atas, bilin ke saq toaq-toaq nunjuk ke atas, silaq bae. Laguq lamun naq bilin siq saq toaq-toaq niki jaq pola foto nan. Ha, demi kerasan angin sekediq pola ken wah. Ha, artinya apa? Nunjak-nunjak kanak badan bajang niki pemikiran katuan, ndeq bilin katuan. Rangkul dia membutuhkan nasihatan, bimbingan. Ndeq anu, ndeq patah semangat nendah. Oh, kamu anak koneq kelemaq, ndeq kanggo kene menu. Oh, menin tan tatiq sang keliru jage mikir itiq. Menu tan terangkul katuan. Ndeq kene kamu kene kode upir lalu kakene sie kamu. Wih, kene toq. Ah, ndeq. Aroh, niku au. Nah, ade saq berubah watak, berubah pikiran. Karena mangkin akhlak niki telu taun perlu berakhlak manusia, ayahanda, maaf. Berakhlak tan temuni, berakhlak tan tebegawean, berakhlak tan berate ariq. Nah, laguq ahlak ate, ye paling kunci katuan. Ndaraq sombong, ndaraq ria, ndaraq takabur, ndaraq hasad. Laguq Neneq ampoq nilai, ini ye tu berat ahlak hati. Wayah, maaf niki. Lamun ahlak ate solah, wayah, arosan due jaq doang solah katuan. Jari jamaah-jamaah, sebab uni dait entan manusie niki katuan menggambarkan isi hati. Menggambarkan isi. Nah, lamun lenge uni entan jaq aten wah lenge katuan. Nah, mari pertama dan utama mangkin kita lahirkan pada jiwa dan hati niki sifat Muhammad, supaya berubah hati niki dah. Sehingga jiwa ini akan dipanggil oleh Allah, "Hai jiwa yang tenang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Hai jiwa yang tenang. Laguq ndeq tao tenang lamun ndeq benar. Sangkaq lamun base Pancor, lamun base Selong, lamun kene benar, menah. Wah doang araq jok Pancor Selong tinggal. Lamun kene menah benar. Artinya, ye benah, ye menah, ye benar, ye benar, ye Muhammad, ye Muhammad, ye Sidik, ye Sidik, ye tetu. Sangkaq lamun tetu, tetu care tekatuan, ndeq mele tetetuang hari, dengan saq mele tetetuang, dengan saq ndeqman tetu. Benar itu tidak butuh pembenaran, karena yang butuh pembenaran orang yang belum benar. Berembe hari. Ngerti nah, Ina? Lu base Krembong siq kajian, menang base Arab ape? Soal ie pesen Allah Taala dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa bilisani qaumihi." Saya tidak pernah mengutus seorang rasul melainkan dengan bahasa taun saq nyampeang. Sangkaq lamun pesuruq Neneq jaq Inaq, lamun te Krembong tu tengaji tesuruq base Krembong siq Neneq. Ade saq nyambung. Ie pesuruq Neneq jaq sebenar. Base Sasak. Karena ite dengan Sasak. Lah, laguq unin cerite, nu begaq sukah pidato base Sasak unin. Ndeq dah mele lah sing berajah. Tiang nyem base Sasak berembe kejamakan dan saq ngeraos wah katuan. Base Lombok-Lombok wah main tak ngeraos. Ha. Jari lamun base ite saran rasul nu saq tesuruq kan. Saq tesuruq. Lamun Muhammad nu jaq, ie entan tak tesuruq. Nah, jari entan tak tesuruq mangkin tesuruq tetetu, tesuruq tebenar. Laguq saq tesuruq jaq ite, mun saq besuruq Allah. Jari noh telu berentuk kalimat Muhammadar Rasulullah. Lu ngerti ni jari ni. Masya Allah, la haula wala ina. Mukaring ite wah mangkin. Aran sediah ko katuan jamaq-jamaq tak ngaji aran nu toaq-toaq niki base Arab bar nyanyut-nyanyut ape ndeq ngerti dengan kan. Nggih, base Krembong, base tengaji, mae base Presaq Randu. Ya ranting. Nah, mai Inaq mai. Mun tak tao mangkin mulai mangkin Inaq, lamun nah kenaq entan jaq tenang teno. Nah, mun tah kenaq entan jaq seneng. Seneng ngenu naran nikmat, nikmat itu aran rahmat. Rahmatan lil alamin. Alamin yang dimaksud alam roh rasa. Nggih. Nggih. Alam misal itu termasuk nurani hati angen. Nggih. Nggih. Alam ajsam adalah aliran darah di dalam jasad. Nggih. Alam insan adalah bentuk diri pelungguh side tiang selaku manusia. Ni tiaran alam, ie te entuk lahir ketuan. Leq diri ini, ite mangkin memaulid, ite saq lahirang. Ite maulid, ite berubah. Ite maulid, ite jadi Abdullah. Ite maulid, ite tukulu Muhammad. Ite maulid, ite Rasulullah. Paham, Bunda sayang? Nah, jari aran inaq Nabi Muhammad Aminah. Amin artin saq tetu kene. Sangkaq tetu jari pasangan Abdullah, panjak neneq katu. Nah, ye ampun lahir Nabi Muhammad tejuluk Al-Amin dengan saq tesaduq. Nah, sangkaq mun mele tesaduq ade tetu, panjak neneq saq anu. Indah katu base hikmah niki. Laguq ye bau gali base hikmah niki dengan saq kadu akal. Yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yazakkaru illa ulul albab. Allah menganugerahkan ilmu hikmah bagi orang yang Dia kehendaki. Berarti orang perisaq randu, orang yang dikehendaki oleh Allah mendapatkan ilmu hikmah berdasarkan apa? Nggih. Mun suruq kemangkin tukang pidato masalah hikmah baru siq ketua. Nah, berarti pelungguh side tiang orang dikehendaki oleh Allah. Nggih. Nah, laguq mangkin yang mendapatkan ilmu hikmah niki orang ulul albab, dengan saq kadu akal, dengan saq kadu pikir, katu, ya. Iya, kenen ulul albab. Nah, melen temikir agak dat kadu, dat mangkin. Nggih, karena mangkin ite yaq rubah diriq te oleq salaq ojok kenaq, iya kenen oleq peteng ojok men. Nah, saran salaq anu peteng kena sakan ndeq tiniq tenang lamun salaq katu. Iya kelu sebenar. Cara jamaq-jamaq wah ndeq saq ngerti kenang kengkat saq tao puniange doang laguq belum kita memahami. Nah, mangkin taun tepuniang kita mengilmukan dan kita akan merasakan. Nah, barulah dikatakan orang itu mengenal setelah dia tahu. Lam yazuk, lam yarif, lamun ndeq merasa aja ndeqman ketaon. Nah, selapuq niki sama kalau di hadapan Allah, tidak ada beda. Sama. Nah. Asing lamun ngaroh anak dan dedek tu kembe wih baru kita kita ungkap mungkin bibit tau dek ngaroh. Siri araja kana kuat dengan dedek tu kembe. Enggak, enggak. Enggak. Kan kana karan lemaq tong kena oleh teduk-teduk dek pengaruh. Ite biasa toaq ngaji mun jangan lemaq tong kena dengan side. Dit ndeq girang siliq kanak ajah peringat solah entah. Kadang kanak lemaq tong kena katuang. Nah, jari selapuq mangkin napi saq taji naq oleh peristiwa Maulid niki soal ie manik Allah Taala dalam Al-Quran, "Laqad qasasihim ibratan li ulil albab." Leq dalam sejarah, leq dalam cerita, dalam kisah nun, ibratan di sana, ibrah. Sebuah tamsil, sebuah contoh, sebuah pelajaran tu dida. Tapi laguq ya bau bait terjadi contoh sebuah pembelajaran jadi ilmunya, orang punya akal balik. Tu doang. Sangka mun ndeq kadu akal jaq menghayal tuah laeq tu lahir Nabi Muhammad. Laeq Abdullah mulai doang mun aneh jaq berembe. Nah, jari lamun naq laeq doang berembe tetap becontoh mangkin katuan. Karena pelungguh side tiang dinyatakan di dalam Al-Quran bahwa ada contoh pada diri Rasulullah, diri ite tu contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Oleh diri Rasulullah nun araq contoh saq sangat sin solah. Ate angen sangat sin solah ndeq girang lekak, ma kadzabal fuadu ma ra'a. Lampaq ime sangat sin solah ndeq tao lekak. Kan. Sebenar selapuq awak ni ndaraq tao lekak. Kungkuq tebait. Teboyaq DNA, kungkuq Aji Dayat. Ndeq tao berukung jaring kungkuq. Sebenarne elaq doang ndeq nuah tao lekak. Laguq napsu ji lekak yo lengoh-hengoh sebenarnya. Ndaraq tao lekak sebenarne ni. Laguq saq jari lekak adalah sangkaq hawa napsu itu setan, nggih, pasti setan itu hawa, tapi kalau napsu belum tentu setan. Nah. Ingat ni nak. Lamun setan pasti hawa napsu. Tapi kalau napsu belum tentu, karena ada nafsu mutmainnah, ada nafsu mardiyah, ada nafsu kamilah, dinda. Nah, itu sebenarnya. Kan ndeq mungkin naq tao kesetanan dengan lamun ndaraq napsu. Nah, itu. Sangkaq setan saq due jari taun tekalahang siq lamun tah bau kalahang hawa napsu itu. Nah, adapun mangkin contoh bunda sayang yang dimaksud, pelungguh side tiang niki paling solah tan tepiaq sine neq, khalaqal insana fi ahsani taqwim. Paling solah inaq. Coba tanding ngeri di sampi mbe solah rue ne inaq. Solahan manusie. Lamun sampi inaq mangkin lamun lampaq. Pade ketinggi otak ndait buit, pade, nggih. Lamun mangan sampi, tinggian buit ndait otak. Laguq lamun manusie inaq, bekelor otak natas taun. Silaq bae. Sehat. Batas. Lampaq te otak teparing bawaq. Silaq bae. Nah niki, laguq enggaq manusia tom pada ketinggin otak ndait nain waktu sujud kepada Allah. Ni, ninda. Nah mari. Pelungguh sida, soal mangkin bentuk pelungguh sida tiang bentuk kalimat Muhammad, dinda. Mim ie otak te, ha ie awak te, mim ie tongken te. Nain tedal jadi Muhammad. Kesolah entan piaq siq neneq bentuk Muhammad tinaq. Mungkah saq mangkin ndeq bersifat Muhammad. Sebab lamun te ndeq bersifat solah kesolah ruen te, piwah ruen te dait sifat tejarin. Summa radadnahu asfala safilin, akan dikembalikan menjadi yang paling hina, lebih hina daripada binatang. Sila. Bali leq dirin sangkaq mangkin to. Embe loq jauq-jauq lintaq ngaji, ji diriq embe silaq. Pokok mangkin raos Abu Lahab, Abu Jahal, te tao. Raos Abdullah, te tao. Atraos Rasulullah, te tao. Atraos Muhammad, te tao. Atraos Aminah, te tao. Te doang tao nina. Lah lengkap karena kembe manusia niki adalah alam sagir. Bumi dan langit alam yang kafir. Alam sagir inilah yang sangat membutuhkan Muhammad sebenarnya. Bukan alam bumi dan, mun alam bumi, langit, matahari ja, oleh Nabi Adam wah entaq 12 bulan. Ambil oleh teketaon, wah entaq araq aran bulan Zulhijjah oleh Nabi Adam. Sebab tanggal 9 Zulhijjah perjumpaan Adam dan Hawa di Jabal Rahmah di Padang Arafah. Berarti oleh Nabi Adam wah entaq araq jelo, bulan, bintang, bulan. Laguq nini wah berubah sampai mangkin niki. Berarti yang berubah adalah akhlak manusia. Zaman sendeqman lahir Nabi cerite akhlak manusia nine saq ndaraq lu aji nae. Tetale tirup-irup nine. Beaq-beaq nine biu ninte, bayi-bayi nine. Laguq kejeman jahiliyah saq mangkin dinda. Lebih kejem jahiliyah saq mangkin ketimbang jahiliyah zaman Nabi Muhammad. Lamun nane nine mame dong telueq tetalet bayi kan. Timaq mame tetalet ndeq nine doang. Lamun zaman jahiliyah Nabi Muhammad laeq ketuan, nine doang tetalet bayi. Malah lebih kejam jahiliyah saq mangkin daripada dibandingkan jahiliyah zaman Nabi Muhammad. Mari kita kembali kepada akhlak yang mulia. Kalau nine-nine ndeq lalo ngelamang kance beraye ne semeton, itu akhlak saq lenge. Kembali kepada akhlak yang mulia. Ndeq sugun rase lain lamun ndeq kance muhrim. Ngerti ne kenen? Nah niki ye kenen semeton kan ada ya terubah akhlak masalah niki. Araq lamun base ite jaq berubah care te mai. Pade doang no kenen katuan. Berubah care, berubah entan, berubah akhlak. Bahasa agama itu akhlak. Lamun base ite jaq terubah care entan te mai ari. Kan maraq niki. Terubah care entan saq solah, sesuai entan saq suruq siq agame, sesuai entan saq contohang siq Nabi Muhammad. Iye loh kate katuan silaq mangkin. Ah, ne jaq modern nani, kuno rase metien. Angkaq aoq, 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 daeq muka baraq ke bojang. Nggih. Nah niki. Enggaq lu terjawab mangkin ari laguq ndeq gedek katuan meringet. Ndeq gedek boleh tetontok kene menu doaq-doaq keleleq kewah katuan. Karena cuma ite wajib tesaling, fadzakir innama anta muzakkir lasta alaihim bimusyaitir, saling peringet ke kamu pade siq neneq. Laguq ndeq tao kerisaq jaq, lau rideng kaku jari ngerisaq jaq. Nah, sangkaq ndeq tersinggung lamun ndeq mele dengan katuan ndeq. Ndeq siep ke mental katuan, papah saq kerasan penulak kembali teduq ke. Senyum ke, artinya mbe kerasan penulak. Ate jaq pacutan selamet. Kali meuni bare keleleq ke ndeq gedek. Soal ite wajib saling peringet, ndeq wajib teturut katuan. Artinya ndeq bedose, ndeq teturut ari. Cuma kewajiban menyampe. Nah, sangkaq niki peringatan maraq niki mangkin kan memperingati Maulid Nabi untuk merubah alam gelap, alam gelap. Mait saling peringet bejamaq-jamaq mangkin. Adeq berubah akhlak pelungguh side tiang. Nah, tao kunci ne mangkin juluq pertame dan utama sareng kanak bajang inaq ndait amaq. Inaq ndait amaq laguq mangkin becet tejajah mangkin inaq lo beli basu ni karing. Sebab kembeq montor ceket, ber-HP ceket, mangke. Nah, berembe tentang katuan deh. Pokok tuah jalani peringetan katuan tu tetunas rida Allah Taala. Pokok saling peringet bae nak. Dit anak sai-sai ni nak peringet deh bae. Baik anak solah. Oh ni misalnya baik dait berduaan kan. Di beraye linu peteng. Mun saq bau jaq anak tenangan tao. Kremes, uni teduk ke, ndeq gedek. Ha. Ndeq gedek, keleleq ke inaq. Ha, menu. Karena mele niat ketua mereka. Soalnya tamparan Nabi Rasul tindak dicaci maki, dicemooh, dilempar, dihina, senyum dinda. Cuma aku makin jalani pesuruq Neneq. Mati ndeq jaq terser. Nah, jadi barulah hamba Allah lah ini. Nah, jadi mati ndeq terserah wah. Yang penting kita menjalani perintah Allah. Mumah inaq mangkin. Kita saling peringet. Laguq tukang peringet temalik mele pacu. Sebab kembeq, lamun ndeq pacu, jaq ndeq mele terengah, ye leq rengah laluq tie kelekaq kelunian. Nah, soal yang pok naraq kesah mungkin sampun pelungguh side tiang. Mungkin sampun pelungguh side tiang pirengan atau rengah kesah niki. Kan araq kesah niki. Dengan besenine semame bedoe anak sekeq. Anak sekeq gagah mame musakit. Saran anak tesintung-sintung sekeq, jaq semeton aro lega tunah te kan. Memalik ke sakit te, sirin khawatir, engkah-engkah sama mati. Akhir berusaha boyaq syarat baik secara nasional maupun secara tradisional. Dokter maupun belian. Rase lain lauq daye timuq bat bau di basen tite. Laguq ndeq nini selah kanak niki. Mula lalo alternatif yang terakhir, mupakat ndai senine nen, ente jauq binaq ente jok dokter spesialis ente. Apa kejaga unin laun dokter? Oh, kena nama anu. Mula lalo jauq jok dokter, teperiksa-riksa siq dokter spesialis. Aro ndeq ensaq berat lalo jaq penyakit anak ini baun selah. Laguq enggaq ensarat naraq sekeq niki ndeq bengekaken sie wah. Sehat nuah ni pokoke ndeq bengekaken sie. Tao naran sie inaq. Oh, kena jaq garam jaq ndeq ngerti. Akhir tejauq uleq kanak niki, tejagaq siq inaq amaq nadin saq sehat, ndin tebengkaken siq. Laguq ndeq mele mati kanak ni, ndeq tao ni ngaroh doang. Akhir laguq tepaksaan siq inaq amaq ndeq kaken sie, lalo ngendeng jok inaq saiqen. Lalo ngendeng jok dengan saq jauqan. Nguan tepajar siq kiri kawan kene gabeng mu ngendeng. Jauqan lain ngendeng. Akhir gagal lah inaq amaq saq jagaq anak engkaken sie. Malik ke mupakat. Berembe tentan inaq neni wah. 3 bulan tejagaq ini ndeq berhasil. Sayan sakit doang ruen tie. Aro meni bentan amaq nenteh berembe tejauq ijok tuan guru. Mun tuan guru jaq bareh menter ange sang mati kanak ni. Ah, ente mun ie uni jante berkat doe laun tuan guru sang mati. Au kena. Lalu jok tuan guru. "Assalamualaikum tuan guru." "Waalaikumsalam." Jok ketumben esa dateng kance senine anak ke tie kamu. Napa jarak? Anu manah tuan guru empotang parek. Wah, ini sakit niki, yak tunas doe. Sang ie jalan naq rida Allah Taala, wah ini adin sehat. Aran tiang tesuruq jagaq siq dokter ndeq bengekaken sie laguq ndeq mele mati. Sang mempelinggih jaq berkat doe mempelinggih sang mati kanak niki ndeq kaken sie tuan guru. Melengon tuan guru. Melengon merenung. Ngoneq ampun bejawab. Ane memenu jaq basen. Lemaq malem Senin muri jauq, misal malem Senin mangkin ke? Karing seminggu te jauq jok ketian. Ndeq ngoneq lalo tuan guru nuq sakit, wah ini ni kelueq raos. Anjak mele ni. Ah, ane menu nggih ke tuan guru. Oh, ni. Akhir jauq engke uleq anaken. Yen jarak seminggu, jauq engke tulak malik ojok tuan guru. Ndeq mendateng ento, ndeq nah belo-belo basen tuan guru seno. Nilai wai. Mele ne sehat wai. Nggih nini mele. Ah, nane mune mele sehat, ndeq kaken sie nggih. Nggih nini, uni langsung. Kecingoq ninaq amaq doang saling teliq. Ite jaq 3 bulan tejagaq ndeq mene kelauq. Tuan guru jaq langsung kenenggih uni. Akhir penasaran ninaq amaq niki. Tuan guru, bau ndaq beketuan. Napi ketuan? Penasaran ke tuan guru isin. Pelinggih jaq sekali ne base kene kakakan sie, langsung kenenggih. Tiang jaq 3 bulan saq inaq saq amaqan ndeq mele kenauq unin. Muq tunas rede be tuan guru, mai baraq ku rahasie nan. Au, lamun ie pengendeng jaq tati ake baraq. Sebenar ie ampok suruq mekene lemaq karing seminggu ne jok keti. Jari oleq saq mulai endeng tulung oleq tiang jalan tiang, aden saq anak engkah kaken sie, tiang pengkah riq kejuluq kaken sie. Balaq riq kejuluq aku engkah kaken sie. Ndeq kemele kaken sie. Sebab piaq kebalaq dengan. Adeq naku juluq gaweq ape entang saq balaq dengan. Ie ampok kaq iniq terengah saq balaq. Nah, sebenar kamu ampe ndeq tepati isiq anake. Balaq oke anake kaken sie laguq lamun kamu jaq lueq antak getih ke uni. Artinya maraq niki, Bunda sayang, lapuq teniki. Suruq oke anake sembahyang laguq side jam 8 e meleng berembe tele tepati. Suruq e dengan patuh laguq side teketaon isiq dengan senuk pisaq e doang ndeq kewaq. Ndeq mele kata mental. Nah, ie ampun tepati Nabi Muhammad sebenar ariq nuq nie gaweq juluq ampun suruq dengan. Nggih. Ape saq entan tenaq dengan nie doang juluq gaweq siq Nabi Muhammad, itu contoh tidak. Nah, ie ampok saq ndeq bani belekak tiang katu. Deh, berusaha ndeq keman jaq tao jari jujur, laguq berusaha ke ndeq lekak. Nah, ndeq kanggo parari jujur ari. Ndeq tao nilai di jujur endah. Yang berhak menilai orang lain dan Allah Taala, dinda, maaf niki. Lamun diri sendiri tidak berhak menilai diri. Sebab lamun taq nilai diri, jaq, ndeq mele mauq lime ari, 10 doang nggak temau. Laguq ternyata wah saq tenilai siq kadu kunci jawabanmu telu mauq. Nah, jangan-jangan begitu. Nah, kembali masalah pengajian teniki dengan tujuan satu sebenarnya, kata. Araq sekeq tujuan sebenar kita ambil hikmah leq dalem saq ngaji masalah Maulid Nabi niki, merubah alam yang gelap menjadi alam yang terang, merubah diri tejari orang yang salah menjadi benar, kata. Cuman itu aja. Ape mele malik lamun berubah jadi solah silaq. Nah, itu aja, kata. Nggih, selapuq niki, muq jari lamun araq kance ndeq saling demen. Marut assalamualaikum, beti manjang ngengos. Mele, ndeq mele, soalnya tetep beng contoh siq Nabi. Dengan ndeq mele lalu mboyaq siq Nabi. Oh, enggak. Dengan ndeq demen lalu mboyaq siq Nabi, sebab Nabi niki laksana bulan purnama uning kan, artinya maraq niki, Dinda. Laguq bulan purnama mangkin mbe te serioq e tenang. Malem te serioq e tenang. Berarti mangkin tao tegitaq e tenang jiwa manusia oleq dengan saq meriq e. Tenang doang die temeriq, timaq tome tenang. Berarti tao ketele tenang oleq peteng. Ndeq tao ketele tenang oleq tenang. Maaf niki, Dinda. Taun ketele cahayen bintang bulan kenjelo? Berarti pelungguh side tiang niki lamun ndeqman mangkin yaq mampu menunjukkan cahaya di malam hari, berarti belum martabat bulan bintang, bulan purnama sidik, tidak, belum. Nah, niki. Nah, jari lamun kaq becerite saq ngendeq, jage nyadu semeton, tiang araq dongan, wah puniq kene tuan guru setan, tuan guru godek, lalong ku boyaq jok baling katuan. Baraq. Gare-gare kan tiang tenaq bepolitik, ndeq tao, ning ke tiang, ndeq tao bepolitik semeton, ning kene tuan guru godek, ning kene tu. Lalong ku boyaq katuan, wah kedung ngaji kene maraq niki katuan. Ha, niki. Nane mungkin ndeq lalo boyaq eq bakat siq pengajian kemesaq, oh, nike tiang. Adeq temampu tenang menghadapi suatu hal yang kontra dalam nafsu ini, Dinda. Karena Nabi Muhammad kance berhadapan dengan lenge doang. Ndeq berhadapan kance dengan Solah. Nah, ini kak Tuhan tu susah jari umat Nabi Muhammad. Ya berhadapan jari lamun dengan solah jangan jaga ikah kalenge kak Tuhan. Nu salenge nu do boyaq. Sukah apa ndeq? Kembeq ampun sukah. Karena masih tekalah si hawa, enggak masih sukah hari. Termasuk madu doang sing sukah, nafsu sing kalah sebenar. Andai ne kalah nafsu jaq melet tepemadu. Laguq lamun dengan nine ndeq mele tepemadu, ie aran nine normal ariq no. Laguq dengan mame saq ndaraq bayangan pemadu senine jaq ndaraq normal. Allahu Rabbi sejam ini. Pas sejam. Karena baru tiang mulai ngaji 8.30. Mangkin mu 9.30. Mangkaq sejam ini. Ngoneq kia ni nah. Mangkaq kena ndeq sejam. Subhanallah deh. Nah, oleh karena nike semeton nggih, timaq sejam tiang pire-pire ente ngaji naq tergantung ite katuan. Mai teremaq-remaq katuan. Mu tiang mangkin saq pidato leq arepan side ni, engka bayaq nilai ke tiang solah, belum tentu katuan, maaf niki, belum tentu. Oh, kan kesolah rong pakaian ni, ketio tuang besorban ape? Harus sami, samaraq niki, jaq inaq, 7 kali 7, 49. Setuju tidak setuju, ini jaq penampilan. Ini penampilan. Sebenarnya timaq tak bekecopong ape ni gembeh. Nggih. Nah, laguq ade syarat lilaq. Ambil, munah meni pakaian je segerah tak milih lekak. Sebenar maaf, iya no ampun Bapak Haji, Bapak Haji ni tersuruh kadu pakaian kopiah putih ade syarat lilaq sebenar. Laguq bareh papah ngibing je kampung nggih. Tu dak darat ti jan. Tu dak. Berarti lilaqan kepiah ni si dengan lueq, lu kadua. Laguq tu ndeq neti je tu rembukan doang tau. Ya doang mulu ti jan. Uli saisan, maaf nikoh tu, nikoh menyinggung tiang jan. Sai jaga nun jan. Nah, oleh karena nike semeton selapuq sadir, karena pakaian niki menunjuk status sosial manusia, Rik. Pakaian niki bisa kita bedakan status manusia. Isi pakaian, dinda maaf niki. Laguq zaman mangkin katuan, ndeq tao bedang apuh dait tepung mangkin katuan, ndeq tao bedang haji dait copet pade bekepiah. Sila, malah nu beleqan jawong dengan dait jok Mekah katuan. Laguq awak ni zaman mangkin. Zaman mangkin. Wah araq zaman leq laeq katuan sekene lemaq leq sopoq waktu ndeq tao bedang reket bireng dait tai begang, ndeq tao bedang apuh saq dait tepung. Wah araq katuan. Wah zaman mangkin katuan. Mbe bejubah. Besok ndeq jok Mekah. Laguq nggih. Areng kereng kepeh kene patuan nu nike. Ndeq kadu haji uni bar. Oh, nggih. Ngangguk ke terus. Oh, nggih, nggih, nggih. Sila, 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 sila nike. Laguq iya areng kene dengan toaq laeq nike tiang wayah. Nah. Nah, oleh karena nike semeton selapuq sehade niki pade ente mangkin. Pade ente tante bedoe solah, pade ente tante bedoe lenge, karing taq mele kadu saq solah niki. Ndeq taq ngendeng solah jok Tuan Dayat, ndeq. Ndeq taq ngendeng solah ojok dengan wah araq oleh di, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, araq due mekoloang mete leq diri ne si neneq, saq solah kance saq leng, sangkaq lamun ne kadu saq solah, dengan solah taq jari ne. Lamun ne kadu lenge jaq dengan lenge taq jari. Wah araq leq diri ente mesaq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejam lah sebenarnya. Napi malik? Doa. إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. شعر الله له الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Untuk kedua orang tua kita, baik saq masih hirup maupun sampun tinggalan dunia. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Siratal ladzina. Untuk selapuq guru ente, semoga tican berkat ilmu ente, berkat saq inget ojok guru ente. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شكرا لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأول والآخر وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. Inggih, ibunda sayang, semeton ari kakaq, selapuq sadin ki, mari kita berjumpa karena Allah, mari kita berpisah karena Allah, mari kita saling ampun maafkan karena Allah. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam peti. Kalau ada atur tiang yang salah, mohon maaf, jangan disimpan dalam hati, nggih. Nggih. Kalau ada sumur di ladang, bolehkah tiang numpang mandi? Insya Allah, kalau diberikan umur panjang dan diundang, kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.